ហើយរឿងហ្នឹងកញ្ញារះសីគឺថាគឺតកតងនឹងកម្មវិធីបនទានយើងហ្នឹងបនចាជុំធំយើងហ្នឹងគឺបានកន្លងផុតទៅហើយក្តីប៉ុន្តែរឿងនេះគូនៅតែជាចំណុចរសើបមួយបាទដល់បងប្អូនជាប្រវត្តនៅតែយកមកវិនិច្ឆ័យពិភាក្សាគ្នាផងដែរទៅវិញទៅមកបាទករណីនេះដែលកន្លងមកឆ្នាំទៅគូធ្លាប់មានដែរបាទនិយាយចំទៅគឺហៅថាស្លាដកដែលបងប្អូនជាប្រវត្តក៏ដូចជាបាទអ្នកលក់ជាជីវករមួយចំនួនហ្នឹងគាត់ធ្វើស្លាដកហ្នឹងសម្រាប់បាទធ្វើជាទិញទៀនបាទលក់ឲ្យពុទ្ធបរិស័ទក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋដែលចង់ទិញស្លាដកស្រាប់យកទៅប្រគិនប្រសងបាទហើយរឿងនេះបាទយើងមុននឹងជម្រាបជូនបន្តគឺយើងសូមស្ដាប់សម្លេងមុនសិនណាបាទខាងចែកទីសូមស្ដាប់សម្លេងបន្តិចអើនេះហើយជុំហើយតាដក1មើលបាទដាក់ញោមញោមគាត់ទិញមកពីភ្វីហ្នឹងណាហើយញោមញោមចាំមើលមានអីខ្លះក្នុងហ្នឹងមានអីខ្លះចាំមើលអត់ទេគឺអត់មានអីខ្លះមានធូបណាបាក់អាខ្ញុំសិតដល់លើជាងអីណានោះតែជុំហ្នឹងឡើងខ្លាចតែដល់រៀងហើយយើងមកគេលោកតាមសុខសាហើយញោមចាំមើលអីខ្លះនេះវាស៊ូវាចាំហ្នឹងចេញហើយលោកតាវ៉ាងញោមញ៉ាំមើលអីខ្លះមិនមានលោកមិនបោនេះទឹកសុទ្ធនេះនេះនេះនេះចូលកាមេរ៉ាចិត្តអូចូលកាមេរ៉ាចិត្តអូថតមិនអត់មើលហើយអីគេនេះដាក់នេះនេះឲ្យខ្ញុំឲ្យលោកឆាន់អីញោមហើយអីគេនេះដាក់ឲ្យសមអូខេណាហើយកំពុងធំហ្នឹងហើយនេះនេះរបស់សាដកមែនតែប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំហ្នឹងគេលោកហ្នឹងសតឆាណែលនេះគឺចប់តែសាដកមួយប៉ុណ្ណឹងអានេះខោស្បែកជើងខ្នើយអូមានខោមួយទៀតដាក់ប៉ុណ្ណឹងបាទកញ្ញារស្មីគាត់ពីទស្សនាឃ្លីបខ្លីបាទឃើញថាដល់ដូចគុនណាគាត់កាច់ទុំសុកចិត្តហើយគាត់គិតក្នុងចិត្តថាលេងអាត្មាមិនញោមបាទដោយសារតែក្នុងស្លាដកហ្នឹងគឺឃើញហើយគឺត្រឹមគឺថាបាទបាទបងប្អូនគាត់អ្នកលក់ដូរមួយចំនួនហ្នឹងគាត់បានរៀបចំយ៉ាងស្អាតមើលទៅដូចច្រើនអញ្ចឹងបាទហើយដល់ពេលខ្ញុំសុំមិនចាញ់មតិតិចបាទមានបងប្អូនមួយចំនួនគាត់ជេរបដាសាទៅលើអ្នកលក់បាទថារស់ស៊ីបោកប្រាស់ខែបុណ្យខែទានអីចឹងទៅបាទនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់មតិថាស្លាដកមានតាមតម្លៃបាទមានចាប់ពីតម្លៃ12,000 30,000 45,000 50,000ជាងចឹងទៅបាទប៉ុន្តែយើងមិនដឹងថាស្លាដកនេះតម្លៃប៉ុន្មានទេនាងខ្ញុំមិនបានន័យថាបើទៅស្ដីបន្ទោសលោកបងដែលគាត់ដឹកគុណបងខំមកនោះទេប៉ុន្តែលោកបងមិននឹងដឹងថាស្លាដកនេះតម្លៃប៉ុន្មានបើសិនជាតម្លៃ12,000នាងខ្ញុំគិតថាវាសមរម្យហើយទី1ថាទី2បាជើងទី3ទឹកតែដែរមកកញ្ចប់យ៉ាងអស់ណាក៏1000ទៅ2000ដែរស្ករសមកកញ្ចប់យ៉ាងអស់ណាក៏2000ដែរចាហើយនៅថាថាយ៉ាងហត់ណាក៏1500 1000ដែរបើយើងគិតថាវាថោកពេកទៅណាអញ្ចឹងយើងគិតទៅវាចូល6 7000ហើយចាបាជើងហ្នឹងមកគូយ៉ាងអស់ណាក៏2000ដែរសប៊ូមកកញ្ចប់ហ្នឹង1000អីដែរអញ្ចឹងក៏ទៅរៀបស្័យសង្កាត់ទីកញ្ញារៀបស្័យធ្លាប់លក់ស្រាដកឬក៏អូនេះខ្ញុំមកលក់គឺនេះខ្ញុំទិញផ្ទាល់ទិញផ្ទាល់អូខេគឺមានតម្លៃ120002000រៀលនេះមានចាប់ពីតម្លៃ12000 15000 25000 30000 45000អញ្ចឹងទៅវាទៅតាមនឹងដែរចាអញ្ចឹងយើងមិនដឹងថាតើអត់ដឹងថាស្លាដកនឹងតម្លៃប៉ុន្មានចាយើងអត់ដឹងស្លាដកនឹងតម្លៃប៉ុន្មានបើថាវាតម្លៃ45000វាហួសហេតុមែនប៉ុន្តែបើតម្លៃ12000មែន15000ស្រុងទៅថាហួសហេតុទេបើសិនជា12000បើចំពោះខ្ញុំខ្ញុំគិតចេះវិញនេះក៏លូតាមទស្សនៈរបស់មតិមហាជនណាចាប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាតាមទស្សនៈខ្លះខ្ញុំយល់ស្របដោយសារតែគាត់គិតថានៅថ្ងៃបុណ្យទានបាទបុណ្យជុំបុណ្យទានអញ្ចឹងគឺយើងគោរពពុទ្ធសាសនាដូចគ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនជាប្រជាពលរដ្ឋអ្នកលក់គាត់ត្រូវដឹងខ្លួនគាត់ថាគាត់លក់យកចំណេញបែបណាបាទគាត់ធ្វើម៉េចថាតម្លៃសមរម្យបាទប៉ុន្តែក្នុងទស្សនៈភាពនេះទោះបីជាយើងមិនដឹងថាស្លាដកមួយនេះតម្លៃប៉ុន្មានមែនប៉ុន្តែបាទសិនជាយើងមើលទៅគឺគួរមិនសមរម្យបាទមិនសមរម្យមិនដោយសារតែមានន័យថាគាត់ធ្វើហ្នឹងបាទគាត់ដាក់តែរបស់បន្តិចតួតែគាត់ដាក់ជ្រុំជាគេថាសបកឡាំងពុំសបកឡាំងមើលទៅដូចច្រើនអញ្ចឹងអញ្ចឹងគោលលក្ខណៈមួយបាទសិនជា
quạt đằng tháp bưu để quạt trời nhẹ tình và to giờ từ một cơn và sóng của quạt đằng luôn ấy để mà rong tha cho bờ sân chia và song quạt song là quạt để thà quạt khăn tây song là quạt khăn tây quạt vô đằng phúa hai chia quạt mình ấy cho bờ sân giờ và song để chia chia sẽ cứ hai thà luôn nữa đó. Và lúc nơi lúc nơi khmê khmê ấy bờ sân chia quạt khơi chẳng và cơn trong lúc nên tôi chẳng chẳng cho ba chia quạt miền sẽ rong chẳng giờ sẽ rong rồi bỏ vào sóng chẳng quạt năng ai thà chia và khăn cao nhà rong mình lo mình sẽ bài chặt chẳng bờ sân như tiệt tông năng phơi bon phơi luộc chẳng tiệt tông từ người đang phơi bon về nhà để xây bà chẳng thời thà thừa bà thừa chẳng cứ năng từ tù bản bà chả lục bóng chân thương sự việc có tha tinh nên nào mà mới pi pon bờ sân chia lục bóng trong tính nên nhom ở trong chiều ấy ai ở nhà lối nên khi mà ai chiều ai bán á của thanh niên khi mà tính to bằng là mới pi pon phần bạc cọc mấy mà mình chơi thật tha tế hay nên khi mà mình tập quạt tro à để chun ao ao chun quạt ở chỉ nè lụa từ lụa đạn chân chun và song tế vì chỉ bọn bà bọc quạt khai bọn khai tiến và ta bờ rương mà mới pi pon cứ tinh nên khi mà tính bằng phần bạc cọc mấy mình đang tha cái lụa đạn ấy khá tế và ta nên khi mà khơi miên tiền miên thuộc ấy chẳng đài chả và ta mình khai khăn ông mấy nên khi mà đăng tế phủ dựa bạn từ sai mới tế phủ từ chun và song hết từ chun hài bà hay là chấm lệch tiền đi hơi bánh hà tiền đi hơi đào từ bùng phong chìa vào rót nơi tại chủ chơi bị phiền xa khnìa bà rồi xa tay bà bơ ta về nhà đang xây thay đang cứ miên mà mới pi pon bà mới pi pon mà mới pa pon và tay dương bắt đầu từ lo mò bắt thiên bắt dương vĩnh cư dương trong dễ tháp dương mình cứ từ lưa đầm lấy từ lưa ấy tháp tôi chưa cào mà mới ba cào mà mới cái đó ấy luôn đầm lấy mà mới bị bỏ cái đó một tay trong dễ tháp trong vừa đã bông ôn một chuyện luôn đã quạt lụ đồ bạn nữa cứ mình to mà rôm để và cứ mình trầm trầm tê biết bạc bỏ đó được một sát na dương và hai bờ sân chia ta mà tệ rồi bông ôn một chuyện luôn đã quạt được làm đã tham tua chia giang na cái đó ấy và robot năng giang mấy cái đó cái tay mình cua na và xong quạt thọt bằng họ ao khơi chẳng thế và giờ ní có chia chấm nói trong ca lực là này tay nơi tây miền mà tệ quạt hà lực là thàn và sân chia và xong quạt mình bằng họ hơi khơi và cô nơi tây mình đăng hơi nơi tây để than nhẹ miền là cả mình dùng mua chỉ muốn chia là cả lộ đồ thay thà cây mà lo mà chia là cả không bón tiền chứ quạt cất tay bị cây chấm nến quạt mình cất bị bọn bà bầy chả cá chân năm tới miền cạn này nâng cạn mùi đá ở ban ở miền bờ sông mùi ong nâng quạt ban thọt phong chẳng đài chả thọt phong chẳng có thợ ban nẹt lụ to đó nè quạt chành bọ sai chả có tham mình ơi quạt đã lăng tao bị chọc chọc đài ấy vì có bông khơi xa đại o chả nên chỉ cả bọ sai bọ quạt tại giờ nè còn nên nhóm ở miền ban thà từ con trời tệ nên chỉ cả bọ sai bọ nẹt lụ to hay có tham từ lấy miền mà mơn pi mơn nâng ta khi nhom đại vinh chả có xuân trắng á và ta thở ở đại ở quanh mà nâng tầng off từ tập hoa khi nhom được coi dạng mạch ai chả đi về ca trên bọ sai bọ nẹt lụ to nẹt lụ sạt đỏ á chả một tay ở một ca rồi si kênh bà lão nâng qua từ tua từ bon ba bọ qua chả bà ở quân lụ hong ta sa đỏ mình mơn là đỏ tê bà ở quân trái là còn bà bà bịa trầm trời bà hơi nâng sôi sẽ thiêu mà sôi sẽ thiêu ra đầm lấy một sầm khán tê sầm khán cùng với chọc ảnh chân mình tùm nông tê bà phát chia trầm trời khi một quam trô đây bà hơi chưa tha bông ôn chia bà rốt của quạt quam trô đi khi nhỉ cứ chia sẽ thì thà ca nà hai bịa xa đỏ mà mắt cứ tha chia tê tiền muối sầm rạc và cư nó bà xong chẳng biết bịa quan trên nông của bột xa xa này bỏ dường chẳng bà xanh chia quạt bà lụ đô ở xong rung tôi chia đầm lấy những con sơ chấm lên mà mình khát mình có đạo trầm trời tờ chả lục bông đầy miên và niêm và ông mà chắc tôi chân xuân hên ở chân xuân lên xuân liên chả xin chân liên có tha cho lục mà chắc thay vô tử phốc vô tử phốc vợ ấy kê bà kê mách có tam quạt tờ nẹ na thơ bạch na thật tua bạch nâng tơ chỉ đường con bạc một tể chả nên nhóm con trô này chúng đặt đi phổ vì chỉ đường con bạc bọc quạt tại có được xuân dưới trong việc bọc ông có thể bọc vào xong phát hợp mạch đầm chả bà ta ở thân lọc chả chả nằm tơ miên xong rồi quạt mũi ống quạt phòng chân hay thở bàn nẹ lụ sạc đọc quạt trình bọc sài đừng nhóm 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 mánh nâng chăng bà này cứ chưa đưa ra lượng lại không không sử dụng dưỡng hơi cô dương tập lòng quên thảm tôi dàn ná cô tiện tôi tình năng bột sát sản là bỏ dưỡng ná chống cô chia bà chia xa muối xong rồi bông bông chia rốt nhạc lộ đô mê ta bà công mà công thư chẳng ngay bà lộ đô sẽ chết đất ta mà trông trời tật bà ở con trả lời dương
chọc thiền bọn ní dương châu.